Monitor akuman keyboard to variation ben apa jadi monitor deh monitor bukan. Sanai aha jayu pagla sonane man bujiya nigar bani kutu naku sanai aha jayu pagla kulo nagu ande bidma kulo nagu ande bidujiya gas berbaina mane kita sama gas berbaina mane kita mena thagna sonane Sonane
गोरबोनि खोथा नोंखौ सानै सानै आंहा जायो फाग्ला सनानै मानो बुजिया आंनि गोरबोनि खोथा नोंखौ सानै सानै आंहा जायो फाग्ला नोंखौल' नांगौ आंनो बे जोनोमा नोंखौल' नांगौ आंनो बे गुदिया दासो जाबाय नामा